Blodau Cymru, byd y planhigion, gan Goronwy Wyn. Dyw'r teitl ddim yn gwneud cyfiawnder o gwbl ar llyfr yma, achos mae yna fwy o lawer na blodau a phlanhigion yma. Mae popeth sy'n tyfu'n wyllt yng Nghymru yn cael ei gynnwys yma hefyd. Mae yna ffyngau, mae yna chwyn, ond mae yna ddeiareg a daearyddiaeth, geneteg, DNA, ac mae'r cyflwyniadau llenyddol hefyd yn ychwanegu at bleser y darllen. Ffrwyth llafu'r oes y botanegydd Goronwy Wyn a thrysor o lyfr sy'n haeddu lle ym mhob cartre Cymraeg. Beth yw botaneg? Mae'r ateb yn syml, sef astudiaeth o blanhigion. Yr hen ddiffiniad o blanhigion yn ôl geiriadur Prifysgol Cymru ydy unrhyw organebau byw ar wahân i anifeiliaid. Mae gwyddonwyr heddiw yn manylu mwy ac yn gosod amryw o bethau byw gan gynnwys ffwng, y bacteriwm a'r feirws mewn dosbarth ar wahân i'r planhigion. Ond nid dyma'r lle fanylu ar hyn, ac fe adawaf i chi, y dyn cyffredin, benderfynu'r hyn a olygur pan soniwn am blanhigion o hyn ymlaen.